أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. آمين يا رب العالمين. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno samo amare jekhe Gospodareske, Allaheske tebareke ve teala, ole falinaja, olesar pomoć hem olesar oprost rodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, kova so hem akaja darat ovozmožingja amen te kheda amen akate, te kera ibadeti samo leske tebareke ve teala. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, kova so jaratingja amenge sa adava amen so dikhaja hem so na dikhaja. Sa odova kolesar so amen okoristinaja amen. Jaratingja amenge nebesa sar ukrasa i phuv sar postela. O Allah tebareke ve teala tari adaja phuv kolatar so hraninaja amen, jaratingja amen, hem ki adaja phuv živinaja. Ki adaja phuv hraninaja amen, hem ki adaja phuv isto ka paruna amen. Adala i tano mudrosti Allaheskere tebareke ve teala upra ko insani. Neka Allaheskoro milost, Allaheskoro salavat hem selami upra ko najšukar manuš kova so phirgja ki phuv, upra ko najodbirimo manuš kova so čekoringja ki phuv, upra ko Muhammed sallallahu teala alejhi ve selleme, upra leskere cenimi familija, upra leskere cenime hem poštojime amala, hem upra ko sa o tabiina, hem etbau tabiina, hem sa dži ko muslimajna, kola so živinge hem ka živinen e čisto teuhidea ko po kalbi. Allahumme amin. Avdive inšallah ka družina amen panda jekhe amalea taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Leskoro anav tumenge poznato, vikinela pe Tufejl ibn Amir ed-Dausi radijallahu anhu. Tufejl ibn Amir ed-Dausi radijallahu anhu. Sahabi kova so but puti lestar kova bešlem te kera lafi, nesave slučajevija nakratko vakeraja sine, šaj akana o samo leskoro anav na setinkerela tumen ko nesavo odredimo slučaj lestar, ama ka dikhen poadariga kote kotar o dersi, ka ovel tumenge jasno kole sahabeske kerela pe laf. Soske but puti amen džanaja te koristina odredime leskere slučajevija kova so slučinge pe leske, kova ka kera lafi maškar amen. Ov sine taro pleme Deus. Manuš kova so sine but uglednako ko po pleme. Učimo insani, poštojimo insani, dosta barvalo sahabi. Prenesinela pe deka nikogaš oleskoro kher na ačhilo bizo te ovel andre hajbe, pibe, šužo kher sine le, šukar živinela sine, uglednako. Jekhe lafea, najšukar pevači ko po pleme Deus. Pevači kova vakerava, lende adava značinela sine poezičari. A amende avdive tano adava pevači. Ov sine poznato sar pevači ili jako poezičari ko po pleme Deus. Hem adaleske poštojnena le sine sarine. Sar so normalno, neli, avdive da poštojnena e pevačen. Pa ov sine agjaar i uglednako ko po pleme. Jekh dive rešingja pe te džal ki Meka, hem te kerel peske tavafi baši pe develja kova so obožavinena len sine ki Meka. Sar sekova jekh mušriko kova so kerela sine. O Tufejl ibn Amir ed-Deusi radijallahu anhu, korkori ov vakerela amenge, nakon pala kadava so primingja islam, korkori ov objasnela amenge celo situacija so slučingja pe lea, kote kotar oleskoro životo. Koga gelo ki Meka, gelo ko vakti koga o muslimajna, to jest o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, ako tumenge šudro šaj tharine grejalce. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hem o Kurejšije sine ko najbari mržnja. Momenti koga spreminela pe sine paše te ovel i bitka na Bedr. Koga više počmingje o mušrikija naglo te mučinen e muslimanen, te cidljakeren lenge. Baš ko adava vakti ov gelo ki Meka. Dikhen so i najinteresno. Ov resla ki Meka te kerel tavafi ki Kjaba, ništo na džanela bašo poslaniko alejhi selam. Ništo na šungja voopšto baši deka pojavisalilo ki Meka manuš Muhammed, kova so vakerela pe deka tano pejgamberi. Nane le pojma. A nitu pak pojma nane le deka o Kurejšije tane protiv ko asavko manuš Pa maškar peste isi le neprijatelstvo. Ništo taro adava manuš nane obavestimo, hem ništo na džanela. Ov nisave nijeteja na gelo ki Meka, osven te kerel tavafi. Pe kipenge kova so kerena sine. Či o manuš čisto ništo pojma nane le. Pa vakerela o Tufejl ibn Amir ed-Devsi radijallahu anhu, vakerela, samo so resljum odote, vakerela, samo so khuvgjum andre, vakerela, ko harem, kedinge pe uglednake, vakerela, e Mekakere, hem ale sarine upra mande. Vakerela, but šukar prečekunge ma, sar so prečekunela pe jekh ki denešnica pevači. Znači, isto agjaar. Ov sine poznato tari poezija, učimo insani. Vakerela, na gostunge ma šukar, pa vakerela, povikunge ma ko jekh taro uglednakongere khera te keren amenge šukar hajbe hem pibe. Pa vakerela, kedinge pe sa uglednakija, te prečekunen ma hem e dada te keren amenge te ha te pija. Pa vakerela, počmingja jekh lendar te vakerel mange. Vakerela, Tufejl, dali nešto tu šungjan baši odredimo manuš so pojavingja pe hem kerela fitna amende akate? O Tufejl vakerela, na džanav me ništo so kerea lafi. E pa vakerela, šun, pošukar te vakera tuke, pošto ka ačhove nesave dive akate ki Meka, te džane, vakerela, te pazine tut taro jekh insani. Amende, vakerela, akate ki Meka pojavisalilo jekh manuš kova so vikinela pe Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Vakerela, oleskoro papo tano poznato amende, oleskoro kako tano poznato amende, ola tani familija Kurejš. Leske sine jasno, više džanena sine koj Abdul Mutalib. Pa vakerela, adava manuš, vakerela, mukhlja li godi. Vakerela peske deka tano pejgamberi. Hem vakerela, uvredinela, vakerela, sa amare kipija. Počminge, vakerela, poharica, ama sigurno te iranen pe o terne lestar. Pazinen, šun akala lafi. O terne. Vakerela, bari fitna kerela maškar amende. Vakerela, odvingja amen taro amare čhave. Tekfirinela amare kipen. Hem vakerela deka amen siem kjafira, nevernikija. Vakerela o dini, ola vakerena o dini e poslanikoskoro alejhi selam. Džanena sine ola o pravilno dini, soske o poslaniko alejhi selam na garavela le sine, vakerela sine so adava kufr bi tagut ve imanu billah. Ov adava vakerela sine o poslaniko alejhi selam, hem ola džanena sine. Vakerela, vakerela amenge deka siem amen nevernikija, kjafira siem. Vakerela, odvingja amare čhaven amendar. Pa vakerela, nekastar odvingja olengere daden. Vakerela, pazin le, but baro fitnadžija manuš. Pazin tut lestar, ma te resel dži tute leskoro savo bilo govor. Soske leskoro govor kerela magija manušenge. Ov opsiharinela pe govorea, but šukar govorniko tano. Vakerela, baši leskoro govor amare terne našle amendar. Baši leskoro govor amare phure našle amendar. Vimana gele lestar. Pazin tut lestar, pošto ka beše akate. Ma te kerel tuke hem te plemeske problemi sar so kergja mange hem me plemeske. Vakerela o Tufejl ibn Amr ed-Devsi radijallahu anhu, vakerela, vallahi, čačipaske bari dar čhivge mange taro manuš, a ni na džanava le koj tano. Vakerela, te iklol angla mande sine o poslaniko alejhi selam, so vakerela akava slučaj, nakon so primingja islam, vakerela, me na džanava koj Muhammed. Ama vakerela, više osetingjum lestar dar. Osetingjum deka o manuš tano but opasno, pa trebela te cida ma lestar. Sar tuke hem mange. Tekfirdžija, vehabija, regurtari, so regurtirinela, agencija kergje tu. Sekova jekh lafi. Hem čačipaske, mašo kako šuna koj na ola, malende vampiri sian. Isto agjaar kergje poslanikoske alejhi salatu ve selam. Isto dini, Allah tano poslanikoskoro dini, Allaheskoro dini ki phuv. Elhamdulillah, so agjaar ni živinela o muslimani, hem kova ka šunela asavke lafi, vakerela, elhamdulillah, kova tano čačipaske o suneti e Allaheskoro ki phuv. I praksa sa e pejgamberengiri sine agjaar. Pa vakerela o Tufejl ibn Amir ed-Devsi radijallahu anhu, vakerela, tari dar taro manuš, lelum, vakerela, pambukja čhivgjum mange ko kana, phanlum, vakerela, me kana. Darandilum ma te iklol angla mande nesavo Muhammed pa te vakerel nešto, pa te, vakerela, te ubedinel man ili nešto te kerel mange. Čhivgja peske o manuš pambukja andre ko kana, ma te khuvel leske e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem o govor. Hem pambukoncar phirela sine ki Meka. Vakerela o Tufejl radijallahu anhu, vakerela, jekh dive, vakerela, dobližingjum man ko harem, dobližingjum man ki Kjaba te kerav tavafi me kipenge kova so obožavinava len sine. Ma vakerela, koga dobližingjum man, vakerela, geljum porano koga na sine o manuša avri. Ola niklovena sine togaš o Kurejšija avri, o manuša. Vakerela, dikhlum ki Kjaba samo jekhe manuše. Razmislinen soske, rano, nikoj nane, samo o poslaniko alejhi selam. So kerela o poslaniko? Klanjinela sabah. Ola sovena sarine. Hem ov iklilo, gelo porano, vakerela, samo jekhe manuše dikhav. Vakerela, dikhlum e manuše agjaar so kerela, vakerela, kerela sine ibadeti kova so amende poznato nane. Amende nikoj asavko ibadeti ni na dikhlja, ni na šungja. Ov klanjinela sine namazi o poslaniko alejhi selam, o Kurejšija na džanena sine so adava. Vakerela, čhiljum nesar agjaar, a vakerela, isi ma pambukja ko kana. Vakerela, dural dikhava le, posmatrinava kozom o manuš skrušeno, mirno, smirimo klanjinela, celo narodo akatar protiv leste tano. Ov smirimo, 100 procenti smirimo, hem vakerela, razmislingjum. Ako akava manuš čače da tano odobor opasno sar ola so vakerena, so kerela korkori ki Kjaba bizo nisavo obezbeduvanje? Ako i tano čače odobor fitna kergja, lengere čhaven lela, lengere daden odbongja, pa ka mudaren le sigurno, subhanallah. So kerela o manuš korkori akate, smirimo pohari, nikoj na pazinela le. So značinela akana te aven ka mudaren le. Vakerela, agjaar nesar dikhindilo mange, vakerela, o manuš deka but mirno, but šukar. Vakerela, korkori mange vakergjum. Za da Allah tebareke ve teala te uputinel e manuše, o manuš harica mora te ovel gogjaja šukar. Adava tano fakt. O kalbi leskoro te ovel čisto. Hem te mangel e Allahe tebareke ve teala, hem te ovel iskreno. Adala tane simptomija kova so Allah rodela za te uputinel lese robo plo. So slučingja pe? Ov peske korkori vakerela o Tufejl ibn Amir el-Deusi radijallahu anhu. Vakerela, o Tufejl. Vakerela, tu sian učimo manuš. Vakerela, tu sian šukar poezičari. Tu na sian koj bilo. Čhigjan tuke, vakerela, pambuki. I ka vakerela adala pambukija, dža šun e manuše so kerela lafi. Ako kerela nešto šukar lafi, prifati. Ako na kerela nešto šukar lafi, ma prifati. Vakerela, lelum o pambukija, frdingjum le. Hem vakerela, smatrinava sine deka ov tano odova Muhamed kaske so vakerena mange. Soske ov kerela nesar but čudno javer čhane kerela ibadeti. Vakerela, pro pala ko pro počingjum te dobližina ma leske. Vakerela, dobližingjum ma leske, šungjum nesave lafija sar izgovorinela, ama na doborom šukar. Na ale leske šukar o lafija. Ama nešto šungjum so, vakerela, sviđingja pe mange. Pa vakerela, tam te dobližina ma leske, vakerela, ov dengja selami, o poslaniko alejhi selam, uštilo, irangja po piko, gelo peske khere. A vakerela, me pratinava les, džava sine pala leste. Vakerela, phirgjum pala leste, dikhlum le khuvgja andre ko po kher. Pa vakerela, khuvgjum leske ko udar, ov phravgja. Hem pučla ma, koj sian tu? Pa vakerela, me vakergjum leske, me sum, vakerela, o Tufejl ibn Amir el-Deusi taro pleme Deus. Vakerela, so mangea? Pučla ma, so mangea? Vakerela, dali isi izini te khuvav tut andre, nešto te vakerav tuke, te obavestinav tut nešto. O Tufejl vakerela e poslanikoske, sam te obavestinel le nešto, o Tufejl e poslaniko. Vakerela, bujrum, khuv. Vakerela, khuvgjum andre ko poslaniko alejhi selam. Hem vakerela, vakergjum leske. Vakerela, tu li sian o Muhamed? Vakerela, oja, me sium. Vakerela, valahi, vakerela, koga aljum akate, ki Meka, tu na sian svesno kozom lafija tutar bilačhe vakergje mange. Tutar, vakerela, vakergje mange deka tu razvongjan lengere čhaven lendar, lengere daden lendar. Deka but bilačho insani sian. Bilačhipe kergjan lenge. Odvingjan sa e Arapen, vakergjan lenge deka tane kjafira. Deka tane nevernikija. Negiringjan sa lengere kipija, hem obožavinea jekhe Devle. Pa vakerela, doborom darandiljum tutar so valahi, vakerela, celo vreme ki Meka phirava sine pambukoncar ko kana. Soske vakergje mange te alo to govor mande, to govor tano magija. Sihr. A pazinen akana, o Tufejl ibn Amr sine šukar poezičari, ola mangena sine but poezija. A pošukar poezija taro Kur'ani nane. Ov tano tertili o Kur'an. Vakerela, so mangea, Muhamed, vakerela, tu so, ko so vikinea tu? Vaker Vaker mange da tu so mangea, so vakerea tu. Pa vakerela o Tufejl ibn Amr, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem počmingja, vakerela, te objasninel mange i osnova e dineskiri. Počmingja te objasninel mange so jasno din, o poslaniko alejhi selam. Pa vakerela, nakon so objasningja mange osnova e dineskiri, počmingja, vakerela, te čitinel mange Suretul Ihlas hem Suretul Felek. Vakerela, me samo so šungjum ko prvo ajeti, ko vakja: Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid, ve lem juled, ve lem jekun lehu kufuven ehad. Vakerela, me, vakerela, više me jakha pherdile asva. Hem vakergjum leske: Akaja poezija nane tutar, na postojnela asavki poezija. Nikoj taro manuša našti te izgovorinel akava. Tumen čitinen Suretul Ihlas. Oj završinela sa ki bukva T. Adava tano poezija, butija. Vakerela, akava tano sigurno nešto objavimo tuke tari strana adaleskiri kaske so tu vakerea ka robujne. Pa vakerela, počmingja te čitinel leske Suretul Felek. Pa vakerela, mange više osetingjum deka o imani ko mo kalbi khuvgja. Pa vakerela, vakergjum leske, alejkum selam. Pa vakerela, vakergjum leske. Vakerela, me svedočinava. Vakerela, mukhlja po mubarek vas o poslaniko alejhi selam. A vakerela, me moj aver vas čhigjum upra ko leskoro vas, hem vakergjum: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Pa vakerela, uljum e poslanikoja alejhi selam but paše. Uza ko poslaniko alejhi selam uljum. Počmingjum, vakerela, te sikljovav lestar dini. Počmingjum, vakerela, te sikavav o poslaniko alejhi selam osnovna bukja. Vakerela, vallahi, taro adava momenti, sar iklilum taro poslaniko alejhi selam, nikogaš ni interesingja ma, šunen, ni bašo manuša so mislinena mandar, ni baši mo pleme Deus, ko akirana man akana sar muslimani, so ka vakeren mange? Ni mo dad so ka vakerel mange? Soske leskoro dad ka dikhen sine poglavari. Ni mi romni so ka vakerel mange. Ni pale, vakerela, na mislingjum so ka ovel manca, ki smisla leskiri karijera, o pevači sine. Vakerela, vallahi, sar iklilum taro Muhammed alejhi selam avri, ništo više na interesingja man taro dunjalukoskoro šužipe. Ništo. Ednostavno, vakerela, manglum samo jekh, te ovav paše e Muhammedea sallallahu alejhi ve sellem. Vakerela, vallahi, ov sine o najšužo hem najšukar manuš. Soske ola but vakergje taro poslaniko alejhi selam bilačhipe leske. Pa ov ki kraj ka počmingja, isi jekh stihija kova so pišinela e poslaniko alejhi selam, ka vakerav tumen pokasno. Pa agjaar ni primingje islam. O Tufejl ibn Amir el-Deusi, radijallahu anhu. Džando ki Kjaba te kerel tavafi, te kerel širk, džando ki Kjaba te kerel širk, irangja pe tevhidea. Ko kalbi. Tu na džane o Allah kova ka uputinel tu. Sarahati na agjaar. Vallahi billahi na džane tu kova Allah ka uputinel tu. Dali avdive, dali tajsa, o Allah tebareke ve teala kas mangel uputinela. Ko adava sumnja nane. Agjaar o Allah tebareke ve teala le uputingja, ov gelo te kerel širk, a irangja pe tevhidea. Primingja islam. Akala čhiljum ko poslaniko alejhi selam, sikavgja man šukar propisija. Pa vakerela jekh dive, vakergjum e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Vakerela, vakergjum leske: Ja Resulallah, dali, vakerela, dozvolinea mange te džav ko mo pleme Deus, te kerav len nasihati, te povikujnav len ko dini? Soske, vakerela, me sijum odoriga, ja Resulallah, ki smisla pročujmo. Doverlivo sijum lenge, mangena man, dali dozvolinea te džav te kerav len daveti? Primer akana, te vakera. Te ovel nesavo pevači, kova so priminela islam. Pokajnela pe taro gilajbe, na gilavela više ništo, hem gilavela ilahi akana. Propisni ilahi. Koj ka šunel? Na i te šunel leskiri ilahi sarine. Sar na i te šunel, šužo glaso sine, o pevači sine, mukhlem leskiri ilahi. Ov agjaar mangla te koristinel i prilika. So o narodo džanena le sine, mangena le sine o pleme leskoro, akana džal te vikinel len ko tevhid. Te vikinel len više ko islam, o gila muk, i poezija cide ki strana, lenge na sine više interesno do. O poslaniko alejhi selam vakergja leske: Dža. Le tut dža. Jekh propis na kratko te vakerav. Mora te razmislinen, dikhen. Ov vakergja poslanikoske alejhi selam. Prvo vakergja o Tufejl ibn Amr. Vakerela, me bešljum e poslanikoja alejhi selam, primingja islam, bešljum e poslanikoja, ov man sikavgja man propisija. Pa pala ko adava vakergjum leske: Dali šaj me, ja Resulallah, te džav ko mo pleme, te povikujnav len ko dini? Pa o poslaniko vakergja mange: Šaj. Za da te povikujne nekas ko dini, našti te povikujne le bizo Te ovel tu džandipe bašo adava. Adava tano jekh. O dujto so mora te džane, deka sekoj ko dini na povikunela osven kaske so te vakerav sunetea, dozvolimo tano te ovel davečija te vakerav, povikuvači. Mora te džana kas šunaja. Soske isi davečije kova so vikinena ko suneti, hem ki ispravna akida, isi davečije kova so na vikinena ki ispravna akida, hem na vikinena ko suneti, vikinena ko bidat. Hem adala manuša nae daije, ola i daije, ola i povikuvačija. Ama isi tut povikuvačija kova so vikinena ko suneti, isi tut povikuvačija ko bidati kova so vikinena. Isi tut povikuvačija, za žal, so vikinena ko širk, ko kufr, hem isi tut povikuvačija kova so vikinena ko tevhid hem ko islam. E akana tu mora te ove prepoznatljivo, adava pazljivo, kastar ka le hem kas ka šune. Dozvolingja leske o poslaniko alejhi selam, vakergja leske dža ko to pleme, ker len daveti. Ama dikhen ov so rodingja taro poslaniko alejhi selam. Vakerela: Ja Resulallah, šaj li, vakerela, me pre te džav ko mo pleme. Dikhen akaja mudžiza tari strana e Allaheskiri, akava čudo. Vakerela: Šaj li tu te kere dova ko Allah? O Allah te mučel upra mande nesavo znako. So, vakerela, me koga ka džav ko mo pleme, ola ka prepoznajnen mande deka i vistina vakerava. O poslaniko alejhi selam vazdingja pe vasta. Hem vakergja: Ja Allah, kerava tuke dova. De le, vakerela, nesavo znako so ka pomožinel le te kerel hajri bukja. De le nesavo znako so ka kerel hajri bukja. Kate dali me kerena bukja. Precizno šunen i dova e poslanikoske alejhi selam. De le nesavo znako Allah so ka pomožinel le te kerel, ki kraj ka so ka hajri bukja. A te vakerel sine, vakerena alimija, primer: Ja Allah, de le nesavo znako. Ov šaj te dobinel nesavo znako. Agjaar taro Allah. Ka dobinel nesavo znako. Ama ov šaj te koristinel le sine adava. Sihirske, fitnenge, hem slično bukjenge. Na, na. Hajri bukja so ka pomožinel le te kerel. Ako kergja hajri buti, Allah muk leske adava znako. Ako na kergja hajri buti, ma muk leske. Adava tano but bitno. Hem o Allah te bareke ve teala, vakergja leske o poslaniko alejhi selam: Akana le tu dža. Vakerela: Tamam. Džala ko po pleme Deus. Pazin akana, nikoj taro leskoro pleme na džanela ko primingja islam. Ola džanela deka kerela ki Meka te kerel peske tavafi pe kipenge. Iranela pe ko po pleme. Hem vakerela o Tufejl: Bešlum, vakerela, ki visina, a mo pleme sine tele. Taro jekh puti, vakerela. Sar bešava ki visina, taro jekh puti hulingja, vakerela, nuri upral tari nebesa angla ko mo muj. Nuri, svetlo. Bešela sine leske ko muj. Pa vakerela, džangjum deka adava tani tari strana e Allaheskiri, deka koga ka poviknava manuša te džanen deka sijum me ko hak. Akaja tani, vakerela, i dova e poslanikoskiri alejhi selam. Znači, zamisli, kana me bešava kate, te dikha kate nuri, svetlo. Te bešel non stop, primer. Adava tano čudo be, subhanallah, adava tano mudžiza e Allaheskiri. Hem dikhen za kratko periodi, o Allah te bareke ve teala normalno ka šungja poslanikoskiri dova. Ama o Allah na dela adava nekaske kas so na mangela le o Allah. Za kratko periodi celo po životo meningja. O Allah te bareke ve teala nuri mukla angla leste. Kaj ka phirel o nuri, lea te džal. Ako i temnica avri, o svetlo lea tano. Dikhen akana so slučinela pe, ajde te vakerava kaj tani dova e poslanikoskiri alejhi selam agjaar. Adava nane čudo, Allah ni anel poslanikoskiri dova. Dikhen akana ov so kerela. Vazdela pe vaste, vakerela: Ja Allah, o nuri mange, vakerela, but ko muj. But mange, vakerela, ko muj. Darava, vakerela, koga ka huljav tele ko mo narodo, ma te mislinen deka akaja tani mange kazna taro kipija kova so napuštingjum len. Vakerela, vazde le harica po upre mandar. O Allah ko momenti uštela le upre leskoro šero. Kasaja kerea lafi? Kasaja kerea lafi, kaske obratinea? A? Vazde le Allah harica po upre taro lesko muj, Allah ko momenti vazdela le upre. Vakerela, dosta ja Allah, elhamdulillah. Akava tano plemenitost, vallahi. Akale insanencar agjaar o islam gelo but anglal. Pa vakerela, hulilum ko mo pleme tele. Vakerela, sar hulilum tele ko mo pleme, sar ne čudno dikhena ma sine. Normalno, isi upral ko manuš nuri. Pa vakerela, počingjum te povikujnav len ko islam. Prvo kova so alo mande, samo so aljum, alo mo dad. Kova so sine poglavarija ko phure berša. Vakerela, dobližingja tu pe mange, vakergja mange: Kaj sian be, mo čhavo, odobor romdive? But ačhilo odori. Siklilo dini ko poslanik. Vakerela leske: Ašta. Momentalno, ni sian tu mlo, ni sium me tlo. Au, vakerela, so ulo tuke? Vakerela, man hem tut razvongja amen o Allah. Me sijum muslimani, tu na sijan muslimani. Me sledinava e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, tu mo dad na sledinea le. Akala, šaj mo čhavo smirin tu. To dad ka sledinel odole kas so tu sledine. Hem to dad ka obožavinel okole kas so tu obožavine. Vaker mange kas. Akala, šun man akana. Akala, esko tufeli mnjam, pe dadeske. Dža, vakerela, akana nangjo. Čistin će te šeja, hem iran tu mange. Phuro vakerela, dobro. Gelo, vakerela, nangilo. Čistingja, meningja pe šeja, alo ko Tufejl ibn Amr el-Devsi. Hem akala, me vakergjum leske. Hajde akana vaker, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Pa akala izgovoringjem, počmingjum te sikavav le osnovna bukja taro islam. Deka o hipija na dena životo, na dena bršim, na dena bah, na dena bilačhipe, na dena rat, na dena mesečina, niklola kham. Na, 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 na. Sa ne girinaja len, la ilahe, sa akava pripadinela Allaheske, illa Allah, osven e Allahes. Akala sikagjum le osnova. Pa akala ulo musliman. Pa akala ko isto momenti avela sine mirovni. Hem vakerela, sigjarela sine, ki smisla te bušinel le, na dikhlja le. Pa kaske, kaj sijan be moro, akala, ačhov kaj so sijan. Ni sijan mirovni, ni sijum toro. Akala, so ulo le? Akala, vallahi, o Allah zabraningja mange me te živinav tuja. Ni sijan mirovni, ni sijum toro. Me, vakla, obožavinava e Allahe hem sledinava e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Tu, vakla, na obožavine hem na sledine e poslaniko alejhi selam. Akaja čhilna džana soj buti le. Ama, vakla, dobro, objasnin mange soj buti, me da ka prifatinava adava so tu vakerea. Togaš vakerela, dža, vakerela, nangjov ko kipi, kova so sine jekh kipi, lende ko pleme, ko Deus. Kova so vikinela pe sine Zilkifl o kipi. Hem taro brdo koga hulela pani, agjaar i kerge. Taro adava kipi te nakhel o pani za da tu te nangjove. Agjaar i kerge. Pa ov vakergja lake, pe romnjake, vakerela, dža leste, dža, vakla, nangjov, vakerela, hem iran tut, ka sikavav tut. I ov irangja pe te džal, ama čhili. Hem vakergja leske. A vakerela, sar vakerela, subhanallah. Na, vakla, ola agjaar so kerena pe, sar amen avdive. Vakerela, ki smisla, te merel ti daj, te merel to dad. Kaj ingarea man akana ko kipi te mudarel man. Ola darana sine taro kipija. Darana sine taro pe develja. Počitujnena le sine. Pa ov vikingja hem vakergja: Teško te kipeske hem teško tuke. Akala, so šaj te kerel tuke jekh bar obično. Dža, vakerela, nangjo, garantirinava tuke, ništo nane te ovel tuke. Pa akala geli, nangili. Irangja pe, pa sikagjum la, vakerela, o propisija taro islam, hem oj uli muslimanka. Pa akala, pala ko adava, počmingjum, vakerela, te povikujnav me narodo e pleme Deus ko islam. Pa akala, nikoj na odazivingja pe mange. Osven, vakerela, jekh manuš. Koj mislinena tu? Adava jekh manuš tano dovolno. Ko hadiska zbirke, nekoj taro alimi vakerena deka tano prvako ko spomnibe hadisija, ko prenesibe. Ebu Hurejre, radijallahu anhu. Akala, osven o Ebu Hurejre. Te ove sebepi o Ebu Hurejre te ovel musliman. O piko akale islameskoro. Akala, osven o Ebu Hurejre. Samo ov odazivingja pe mange. Pa akala, nakhlja, vakerela, vakti, lelum e Ebu Hurejre, a vakerela, ko adava vakti više o poslaniko alejhi salatu ve selam završingji bitka na Bedr. Završingji bitka na Uhud, vakerela. I bitka na Hendek završingja. Me ačhiljum te povikujnav me narodo, nikoj na odazivingja pe mange. Na ferminena ma sine. Osven, vakerela, o Ebu Hurejre. Pazinen, nureja ko šero, nikoj na odazivingja pe mange. Ma razočarin tut. Soj buti be, subhanallah, amen do hako be vakeraja le, kova so narodo na haljovena amen ko. O manuš nureja phirela sine, na halile le nikoj. Nuri sine le ko šero upral peste. O Allah uputinela. Me hem tu nikas na uputinela. Mlo hem tlo te kera davet. Dali o Allah ka phravel nekaskoro kalbi, adava te khuvol ko srce. Adava tano Allaheskoro, adava tano leskoro pravo. Sar so vakergja poslanikoske alejhi selam: So, Muhammed, dobor mučinea tut, osetinea ki ti duša pharipe, bašo ola so potoninena ko pe kufrija. Tu sian okova kova so pomeninea, me sium okova kova so uputinava. Mangela Allah zaključke, mo pravo tano i upata. Me kaske mangava dava? Ma mešin tu ko pravo Allaheske te bareke ve teala. Pa akala irangjum man, vakerela, a o poslaniko alejhi selam tari Medina kergja hidžra ki Meka, adale vremeske. Tari Meka ki Medina gelo. Pa vakerela, lelum e Ebu Hurejre, gelem ko poslaniko alejhi selam. Posle nesavo vakti. Vakerela, gelem e Ebu Hurejrea ko poslaniko alejhi selam, hem vakerela, ka dikhlja o poslaniko alejhi selam radusalilo but. Hem vakerela, vakergja mange: O Tufejl, alan? Vakerela, aljum, ja Resulallah. So isi, vakerela, tutar, Tufejl? Vakerela, ja Resulallah, ništo. Osven, vakerela, kava terno, niko javer na primingja islam. O pleme Deus, ja Resulallah, batinge ko kufri hem ko širkija. Na ferminena, vakerela, o dini Allaheskoro tebareke ve teala. But phare manuša, ja Resulallah. Pa vakerela, uštilo o poslaniko alejhi selam. Gelo, vakerela, lele abdezi, čhivgja pe, klaningja duj rekjatija namazi, irangja pe, vazdingja pe vasta. E, akana o Ebu Hurejre radijallahu anhu vakerela: Koga dikhlum, vakerela, deka o poslaniko alejhi selam vazdingja pe vasta, pomislingjum deka akana o poslaniko alejhi selam me plemeske, Deus, ka kerel bedova hem sa ka mudaren len o Allah, sa ka uništinel len. Hem vakerela, vakergjum: Ah, greo li mo plemo Deus, greo. Teško li lenge, teško. Pa vakerela, taro jekh puti o poslaniko alejhi selam vazdingja pe vasta hem vakergja: Ja Allah, molinava tut, uputin o pleme Deus. Vakerela me, vakerela Ebu Hurejre, sar vakerela, od početak, vakerela, živingjum. Mangela sine pe narodo. Pa vakerela, vakergja: Uputin len Allah, uputin o pleme Deus. Hem irangja pe, vakerela, ko Tufejl ibn Amr. Hem vakergja lese: E akana dža, le, blago ov lencar, ponašin tu lencar blago, but, hem dža ker len daveta. Pa vakerela o Tufejl: Lelum Ebu Hurejre, irangjum man, ama vakerela, sar nesar, vakerela, o poslaniko alejhi selam alo mange deka but sigate irangjum man, me samo so irangjum man, ola na mangle te šunen odova, na, ništo taro adava. Pa vakerela, irangjum man. Vakerela, brzo vremeske, sigate vremeske, irangjum man ko poslaniko alejhi selam. Pa o poslaniko alejhi selam, vakerela, džikergja man: A mancar sine 70 familije, 70 khera taro pleme Deus. Adava značinela sa pe romnencar hem pe čhavencar deka celo pleme Deus primingja islam. Pa vakerela, irangjum man lencar ki Medina, ko poslaniko alejhi selam. Koga dikhlja amen o poslaniko alejhi selam počmingja te asal. Vakerela, hem vakerela, dobližingjum man leske, hem vakergja mange: Elhamdulillah, šukar li akana, Tufejl? Vakerela, ja Resulallah, akana i tano više šukar. Vakerela, ja Resulallah, akana, vakerela, mangaja, vakerela, celo pleme te zamolina tut nešto tut. Vakerela, vaker, so mangena? Vakerela, šun akana. Ki sekoja bitka akana so ka borine tut, koga ka ovel čheta taro muslimanja, amen rodaja te čhive amen tari desno strana te ova e muslimanenge, hem amari lozika te ovel mebrur. Agjaar te vikina amen. Poslaniko alejhi selam vakergja: Isi tumen adava, Tufejl? Vakerela, dobro, ja Resulallah. Prodolžingja agjaar celo pleme te borinen pe e poslaniko alejhi selam ko bitke. Primingja islam. Preselingja o poslaniko alejhi salatu ve selam, alo halifa te ovel Ebu Bekr radijallahu anhu. O Tufejl ibn Amr el-Deusi, radijallahu anhu, pe čhave Amireja, duj džene, ki sluga, ki služba e Ebu Bekreske, pa dariga, ka dikhen leskoro čhavo Omereske. So vakerela ola, ko kova džihad pa džal poftano prvo, znači, pisavgja peja samo, hem letinela, braninela o din Allaheskoro tebareke ve teala. Ake tuke i bitka so Muselem el-Kezzab, o hovavno pejgamber. Ki bitka na Jermuk. So slučinela pe akana? Ki bitka na Jemame. So slučinela pe? Kedena pe o muslimanja, džana ki bitka na Jemame. Hem akana ov lela pi sabja, hem pe sabjaja jurinela, džala. Džana ko drumo ko Jemame. Ko jekh vreme taro jekh puti ačhilo o sahabi, ačhilo ov. Hem vakergja leske: So ulo? Vakerela: Tufejl. Vakerela: Mangava, vakerela, te vakerav tumenge jekh suno so dikhlum, a tumen ka tumačinen le mange. Vakerela: Dobro, hajde. Vakerav mange so suno dikhljan. Vakerela: Dikhlum ko suno. Ov mangela sine but te merel sar šehidi. Vakerela: Dikhlum ko suno sar, vakerela, sa i tano muravdo mo šero, skroz. Geralo tano skroz. Sar tano, vakerela, skroz, vakerela, geralo mo šero. Hem vakerela: Dikhlum ko suno sar taro mo muj iklola jekh ptica. Hem vakerela: Dikhlum, vakerela, ko suno sar jekh manušni avela hem lela me hem čhivela ma andre ko po vogi. Hem vakerela: Dikhlum ko suno deka mo čhavo Amar rodela ma li rodela man, našti te arakhel man maškar leste hem mande o Allah čhivgja, vakerela, prepreka, pa našti sine, vakerela, te arakhel man. Hajde, vakerela, objasninen mange tumen akana. So značinela akava suno so dikhljum? Akala čutinge, alejkum selam ve rahmetullah. Hem vakerge leske. Vakerela, hajr, inšallah. Na mangle te komentirinen o suno. O Tufejli vakergja. Vakerela, hajreske da tano, inšallah. Vakerela, togaš, vakerela, me ka vakerav tumenge, vakerela, so značinela o suno. Me više tumačingjum le mange. So odnesinela pe, vakerela, so dikhljum sar sijum geralo celo, odova, vakerela, značinela deka ka čhinen bi men. Vakerela, ola, o sahabija počminge te roven. Ola da džange so značinela. Ama na mangle te vakeren leske, a džanena li soske? Leskoro čhavo Amar sine terno hem sine leja. Ko adava momenti. Pa na, ma to leske pharo, na leske, leskere čhaveske. Vakerela, adava so dikhljum, vakerela, ka sijum geralo, adava značinela ka ikalen bi men. So dikhljum, vakerela, i ptica sar ikljola taro mo muj, adava značinela ka iklol mi duša. A vakerela, i manušni so lela ma, so čhela ma ko pologi, adaja tani i phuv kote so kova parumo. Hem vakerela, ki kraj, vakerela, mo čhavo Amar. Vakerela, but mangela te perel šehidi. Ama vakerela, ki akaja bitka nane te perel. Ama inšallah ki javer ka perel. Ola počinge te roven ko glas. Vakerela, so rovena? Uštinen, vakerela, borinen tumen, baši so rovena? Iklile, resle ko Jemame. Počmingja te napadinel. Podoborom but margja pe, vakerena o sahabija. Sar jekh lavi kova i tano bokhalo. Pa vakerela, taro jekh puti, samo šungja pe glaso sar o sahabija vakerela, preselingje o Tufejl. Preselingje o Tufejl. Adava sa slučingja pa ko leskoro čhavo ko Amar, ov dikhela sine sar mudargje leskere dade. Gelo ki adaja tolpa. O čhavo leskoro. Hem sa adala kola so rupingje upra ko Tufejl, upra ko leskoro dad, ov porazingja len sarinen korkoro čhavo leskoro. Uspingja te mudarel celo grupa, adala so napadingje le. Ama le više mudargje le. Ki cela adaja grupa, koga više čhindilo o Amar, o čhavo leskoro, čhindilo više, frdingje leske sablja, ov te čhivel po vas, ikalgje leskiri celo akaja šaka. Ama na pelo šehidi, na mulo. Pa agjaar ni završini bitka na Jemame, iranena pe pala. A o čhavo leskoro non stop adžikerela, koga ka avel bitka, ov te perel šehidi sar po dad. Savo čhavo, savo dad, savo čhavo. Isto tano da. Ništo razlika nane. Pa agjaar prenesla pe koga sine halifa Omeri radijallahu anhu. Ake tuke bitka e Bizantijenca. Jako bitka, snažno bitka, but sine o Bizantincija, but jako bitka, but bitno bitka e muslimanenge. O Amar ibn Tufejl, e Tufejleskoro čhavo, ikljola ki akaja bitka, mangela te marel pe. I bitka počminela, završinela, ko marena pe harcem završinela i bitka, pala ga prodolžinela. Prečekunela, khuena andre manuša, znači, sa tane na obična manuša, nego delegacija. Sa ko vrvo, nesave. Redime agjaar, i o sahabija počinena te složinen andre hajbe. Maškar lende avela hem o Amar, e Tufejleskoro čhavo. Anela hajbe. I akana Omeri radijallahu anhu vakerela e delegacijake hem sa e sahabenge kova so služinge. Vakerela, ajde bešen te ha maro. Sar ne bešena te ha maro, o Amar nesar povlečinela pe palal. O sahabija sar ki gužva na primetinge le so kerela. Ama Omeri radijallahu anhu, jekhe insane na sine ama te primetinel. Vakerela, je emirul mu'minin, vakerela, cidava man ki strana. Vakerela, cidea tu ki strana deka nane tu šaka. Ma te nezgodno tuke te beše te ha amencar maro, soske nane tu šaka. Vakerela, oja, vakerela, emirul mu'minin. A, vakerela, oja. Vakerela, šunen ma sar ine akana. I delegacija da, znači, narodo da, sahabija da, sa. Vakerela, vallahi, o Omeri ništo taro akava nane te čhivel ko po muj, sa dži kote ov leskiri šaka. Baši so nane le vas le? A? Gelo te khelel peske, pa čhingjo vas leskoro ili ki buti čhingjo vas leskoro? Ov gela Allaheske ko drom te branel Allaheskoro drom. Zar nane čast e muslimaneskiri adaja? A? Agjaar živnena sine o muslimana, vallahi. Pa agjaar ni pala ko adava iklilo ki bitka hem pelo šehidi. Pelo šehidi, preselindilo ga sar šehidi isto. Sar po dat, agjaar do čhavo. Molina o Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te spojnel amen akale insanencar. Te kerel o Allah tebareke ve teala ko Dženetul Firdevs te ova akale manušencar. Te zapoznajna len, te objasnina amenge ola sar sine te živinel pe islam e poslanikoja alejhi selam. Molina o Allah tebareke ve teala te kerel amen ko Dženetul Firdevs amare najmande, e poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem. Te ova taro umeti kase o poslaniko alejhi selam ka fardel čalomi. Molina o Allah tebareke ve teala ko akava mubarek masek te priminel sa amare ibadetija, amare javna, tajna, bare, tikne gunahija te oprostinel. Molina o Allah tebareke ve teala sa e muslimanen te kedel len ki halka, koga sarine ka pijen taro vrelo e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Molina o Allah tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala te kerel ko sudno dive koga o kham ka ovel upreder ko amaro šero, te del amen i iftarsko sofra koja so obvećingja le postačenge. Allahumme amin. E molina o Allah tebareke ve teala sarine amen taro akava mubarek masek te iklova sa čista gunahencar, hem sebepi odova Allah tebareke ve teala te nagradinel amen Dženetul Firdevseja, hem te dikha leskoro plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdike, nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Džezakumullahu hajran.